Tute in imacha kabol ding, imacha kajou ahi. Hijongle ama hi aneo a pen in thusim hi kisei le sot a hung lut ding ahi. Ting. Achom lam tan houlim ing kating. Kitupa. Ahinla chulai kal kah hin, chulai a ana kiumkhom lai hin, amaho hi neocha cha kana lai uvin. Hiti jouvin ken kan dalha tan, kan dalhah nung hin, amaho hi Aneo a pasal hung kiumpi hijeh chun keiho dingin jong hin, insung mi tahtah kigel hin athoh hah mama jeng in. Hiti chun, ama aumlou kajah uvin chun keiho. Tuhin, upa hin pe jing kati na. Kou kham kham a kan kou kham a loi le pai ten. Sakolin min a hin sam. Ichan chu tante kati. Najotna mun jon inlang, leilang hin lungngai tahih in. Nasen ji, nasen angkoi, naji jong toumo dingmon hin lha hih in. Leiset a ikikhen u hin, chungvang gam a vang kimuto dingin, naji lamdoh dingin chungvang gam a naji ana lamto ta, keiho jong eina lamto tauve. Kakipah e, seikhen um le Pathen min kingaidam. Hichun keiho hin tunia hi kipa thu sei, kipa thu tailou sei ding bang ahi. Ipi jeh ham tia le, gel leu chun, thi uva kipa khat ham tia jong nalah ngai kei chu hi. Ipi jeh ham tia le kahin sei ding chu, mi tamtah hi thi le manna toh a lungphoh louva ki-up thei. Vangsetna chu hijongle, vangphatna chu u le nao tamtah semphatna ahiloule sem ding, ti ding ti ding chu, kitohkhomna chu insung hahsat chan dia vangset. Kei, aya kom lai ta. Topic, genthei tah ana jot kin lai. Chang chu. Nei ngaithem in, kapan sei le, asei thei lou le ham ta se kapa keu. Christmas lighting ho jong le hin. Iti chun, abang pon. Abang kom le ti chun, ban jang ko le kichok ni. Ijat chu, genthei tah hung khosa kei. 2005 a pat a hi, ka um khom kha ham talou. Ama Bangalore langa um le kei langa. Kapa in ajo kham kham a jo le. Hung genthei kha kha nam ti ati jeh a chu. Mun chom cheh a ni koi hana, lekha in simsah hana. Hiti chun kei nin sangtah sim jong han ti jong le. Ka thei kham kham na ka mavan han le chu ka kisim doh tho han na. Kapa hatna jal in. Kapa in jong phone tho tan hiti chun ka nu um lou nung in jong lungdang ima gel na hi len ti chun in kho kha pe vin. Phat sopi tah kana um khom lou hen hi. Ahile 2014 a Bangalore kachen ken jong na kagatong in. Hiti chun kakimuto hin, khatvei kom kom le kakimuto ji hin. Chomkhat jouvin ken ji kanei jouvin, 2017 in ji kanei jouvin kakoma ahung in. He o, kahung doh ding tai e ati. Ken jong lekha phaten sim tang boi kati le, nakoma kaum nom e ati. Ahi phat chun kakou doh in, chomkhat kihi kana um khom in. Hiti chun sotpi tah ahilou vang chomkhat kana um khom in. Hita ga kihil a, ga kikoi lele a, lunglut tah a thuseina phat man jong chu kanei kit ham pon. Ajeh chu abang le sun a natong a kache, abang le jan a natong a kache, ama school kai kah a kichep kah a um jeh in na. Ama hi sports lunglut mi hi jeh in, ball peh in atam jon thei jeh in le kakimu man beh ji ham pon. Ahile chomkhat jouvin lockdown hung um kit phat in, in langa ahung doh in le. In langa ahung doh in le. Ahung doh doh in ji anei. Ji anei nia chu, thithem an kipui nia chu, koima dang kol lou hela kei in kol hin. Lamkim apha in. Hoilai pen hi vang chu kahepon. Yo, ji kanei ding tai tin. Hoilai na um ham kati le. Kache hen in, in lang kajon e tin. Hiche chung lai tah chu kei toh kapa hi ka inko a Bangalore a kaum u, ama achangseh a langa hi um hin na. In langa suhna ding, sahna ding helou a bol lang chu najot gon ham, phai a he palen te nakom jon in ta. Ka palen te ka phone a lang khu ajot in. Hia chu, aji nei a pat na hi kei jong in lang hung doh lou na. Tukum Christmas kon chakhat na chu kahung doh hi. Hung doh dinga kakigel lou hi. Hinla, ipi ham ga kisei ta ding le min eijapi mai thei hi. Ka mit hi avei lang kisat sat jing in na. Kisa sa jing phat na hi aphat seh a kana chin tabang a um jeh a chun. Ka ginmo khat um jeh a hin, kei hin Christmas le New Year hi man khompi te ding ti chu insung kikim a khatvei beh kimang te hen ti chu ka ngaito jeh a chu. Ticket kan kikah uva a um dan ding, apansa dan ding a kahung in. Keiho jong. Hiti chun toh thei thei atong, tham thei thei ti chu atham hon in amanin jong. Genthei tah na toh. Aneo a pat na gamdang a hung ma natong khalou chu langa hung doh a natoh le na hi atong thei beh pon. Achena sahna jouse a mi sinmo achang jeh. Hichun, he o. Ka natohna jouse min eisinmo e. Hichea chu, kei jong ka pohnat val jeh a chu, kium khom in tin, kihe hih jongle ama chu, kihe tei ding ahi jeh chun thinglhang natoh ipi hijongle, toh ding tham ding chu kihe tei ding ahi jeh chun, um khom tin, natong khom tin, in chen lou chen kisei khom ta te kati le hi nge ta, kahung doh ahi na, kahung doh uva langa hi, plan phatah kakigon uva, kei khan ahi. Ahile, amani support mi na langa, ama hi oja pang dinga ache kit in. Ache ding kon hin, boi che da jeng tan kati le. Khulanga oja dinga chu tukum pang dinga kahung kisai tai. Kum kim chan ga um ing kati, akanat louva le kahung kile ding, ibol khom thotho ding ati. Damsel in jingkah in jong lai maicham kasempi in kakivailhah hon na. Hiti chun, taona kamang in, kakivailhahpi in. Sun in, Sunday ni chun lai waiting shed a khun kakilhalel kei uvin hiti chun. Letsei te ti chu amani. Kei vang tongkam le thang ding kati chu amani letsei te. Ana mangpha uve tin ti chun. Kakitot tot uvin na khang kakilha uvin ahi. Ginchat phah louvin jan hi thu kahin jah le. Kalu, ham, kalunggel chu khulang peh ahung gai tan na. Sei ding sah ding jong kihethem thei pon. Ga kisei ta ding hen leng. Hiche pet tah a kalunggel a chu koima dang jong kahol pon na. Gari tolpa koi ham kati. Alim beh kimu le kati. Chu in kahung lhun lhun, Keithelmanbi mi lang kache kahung lhun lhun a, kachop lha a, kivon jong kivon loi lai ta chu, kivonna mama chu kahung le lhai a gari la na kinga, amasa penpen a katou a kan del jing a. Kahung lhun a pong the tho a kahung lhun a. Hiti chun kahung lhun le police station kalhun u, driver pa kahol le kamu poi. Gari neite kati le koima um he um lou ham koima akihe kipon. Ahivanga Pathen thilgon jong hin tin. Hiche pet chun ipi ham mi khat beh chu ana um hen lang le kei vang chu, i ham khat vang chu kati di hin na. Pathen thilgon jong hin tin, mun chom chom a hiti chun ana i khat lou in. Lamkai lang hon thil apha pha dinga ana gong uvin le. Ajona chun neokhat kalung hung phadoh e. Kache kit in hospital lang kaga lhun le. Gari chunga hiti chun thinglung jam in ana kijam na. A upa kei kum chu aphong ding a. Ahivanga asopi umlou dan a gari chunga ta chu thingbang sin a ana kisei, alu hoilanga tolang hoilang hi kihethei lou khat a ana um. Ahile alu beh kive hen ta kaphoh le, alu jong akimu kit pon, akhup langa ana lupsah jeng. Akitham thei kit pon. Apum changa hi mo chim a chip jing hin na. Hia chu kapoh na val behseh a gari chunga chu kahung ka, ita chu kakap chimset tai kati hin ahivang. Kahoulim lim le neokhat khat. Achaina hi jeh in, thu themkhat kasei nom in. Sei ding kati jongle, sei ding kahe in, seilou ding kati jongle, ka u kakilhah nom jeh in chun. Sei ding hi kagel le hahsa kasa le. Amasapen in ka u hi aphatna kasei nom, aphatna apan hi kei dinga hi ka u. Eingailut dan dan, eilungset dan dan. Ima jouse a eikithopi a, bu kahun jongle eikithopi, tui kakhai jongle eikithopi. Kadammo jongle, ta chu ama joh in athoh lel a. Ngailut tah a eisin hin kakihom thong hon dan dan chu nidan khat jing chang kasumang kha ang lou e, thingthing a sei dinga tuni gei. School akai lai in jong, ningkum a oja pan lai in jong. Ka u hung kal kangah lel ji behseh in pung kave loi, kave loi loi jin. Pung 3 makhai le hung lhung ji hin. Minute 5 toh hung gei jongle, ai, o, nahung lel tave, kana ngah lel dan chu kati jin. Ahung lhun lhun le neh ding kasempi le tuition a che kit jin. Kahom tho ji uva jeh chu, o, nahung thei nge kati jin. Hotel kabol hi jeh chu ngai hih e ati. Ahivang chu lampi themkhat kaga thahdoh jin. Ahung kile phat jongle kot kakha jin, kaga pui kit jin. Ta chu kakihom tho tah a ka um hon hi. Achedoh ding jongle, kahung kile ba toh he o kati le henge ati le. Kasei bang banga minute 5 kasulou lou a hung kile ji. Ti chu kihom tho tah le kingailu tah tuni gei a hi hinkho kaman hon hi. Hichan a kachung hon a thil hung lhun hi vangse kakisa lheh jingin. Hijongle Pathen thilgon hi mai intin. Ken bon kadei a ka itna kakol chu chu ahile Pathen in jong adei dei ahi ti chu kagel in kakilhamon in. Pathen in ji phatah eipeh jeh in jong Pathen koma katao jin kipa thu kasei sei ji, adam theina ding katao tao jing jin le. Ama adammo kha ji pon khatvei toh kaluchang ane ati jongle. He o, hana te katin lou chang ni ni chang kanehsa ji le chomkhat jou le kadam tai ati. Hiti chun kihom tho tah hinkho mang chu kahi hon in. Kakisei le jani jingkah jong chun eihom tho dan dan chu ahi ti tia kihetna bang jingin. Pung kavet le pung 6 hitan, he o, kithou tange kati le. Ngai he nao, chomkhat nei imut pi o, kahom tho vale ati. Achu ahi jongle katin ka imu kit in. Sangkhol kakia hon in ka imu in chu. Chomkhat jou pung 7 lhing got a, he o, kithou tange o. Kei nao kahom tho val jinge, chomkhat beh jongle nei imut pi ati, sangkhol kisun in nei kol in atin. Kakoi in ka imut pi kit in. Kathou tange kati popo le chun ada in kahom tho e eitin. Kei jong hi pung 8 lhin ding phat na, nilhah umlou ding dan dan a, nang jong hi naval ji e, nilhah phat le jan khovah kei a kakoi ding chu kati le. Henge atin. Kakithou hon in, bu ho kahon le eikithopi in, thil ipi ipi ham abol in. Hiche a hin chomkhat jou a hin bu kaneh hon in, ipi me kahonpi ding ham kati le.